Ed ecco a voi, Croc! Eccomi qua! Io me Croc, il più grandissimo pagliaccio del mondo! Il Pagliacissimo! E Camillo, Cammello Arzillo! Ehi là, Camillo! Ma che figura mi fai fare stasera? Hai forse forato? Ah, ma allora! Ti ci vuole la gamba di scorta! Dai, forza Camillo! Sono bravo! Così! E hop là! Brutto balosso! Ma allora stasera non hai proprio voglia di lavorare, eh? E allora si prova con un premio! Vuoi un sigaro? O questo? O questo? O questo? O questo? Un buon biscotto talmone! Eh no! Me lo pappo io, Macroc! Camillo! Ex Cammello Arzillo! Non sarei mica malato! Visita medica! Guardiamo un po'! Ehi là! Hai il serbatoio vuoto! Il pieno, signore? Pieno d'acqua! Super! Fatto il pieno! Avviamento! Acceleratore! Oioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioio Occasione per Nugatintalmumone. E più punti, più punti per i premi fedelti.